Við höldum áfram með málefni VAR og við ætlum að ræða mögulegar ástæða þess að það fór sem fór og aðrar spurningar sem að hafa vaknað. Þannig hjá mér hann Trausti Hafliðason, ristur í Viðskiptablaðsins en blaðið með mjög athyglisverða úttekt á því sem að hefur verið í gangi hjá félaginu en Trausti má sjá fyrir sér eitthvað eitt frekar en annað hafi haft úrslita áhrif á niðurstöðuna. Ég held að það náttúrulega bara hægt að benda í rauninni á eitt núna síðustu daga. Þegar að þú kannski kannast við að þegar að börn eru að spila tölvuleiki og eru á lokaborðinu, þá alltaf stóri kallinn sko, sem að þarf að vinna. Já. Og stóri kallinn í þessu tilfelli voru greinilega leigusalar. Af því að leið og það gerist á mánudaginn að tvær vélar eru kyrrsettar, önnur í Kanada í Montreal og hinn í Miami, að þá segir sagan okkur það að það eru upphafið að endinum. Hjá flugfélögum. Leigusalar vélana, því VAR, náttúrulega leigði vélarnar af einhverjum 11 vélar. Já. Að þegar það byrjað, þá eru upphafið að endinum. Sagan segir okkur það, að þetta byrjar svoleiðis. Og þessi leigusalar voru fyrirtæki sem heitir Jinxian, sem að vera að leiga þeim tvær vélar. Þetta er svona móðurfélagið eitt stærsti banki í heimi sem er kínverskur. Aðri leigusalar eru ALC í Bandaríkjunum sem að leiga þeim 7 þotur. Og síðan var annar leigufélag sem er í rauninni hétt Tungna og Sog og var móðurfélag þess var sem sagt á Keimaneyjum. Og í nótt gerist það að hinar vélarnir eru allar kyrrsettar. Og þetta er svolítið harkalega aðgerða því að það var nú bara einn farþeginn sem að til dæmis bara tísti á Twitter og hún var í Baltimore í vél og var hún semst í hjólastól og var fötlað á leiðin út og þá segir hún bara að vakti athyglina að lögreglan kom þarna inn sko. Já. En það verið að varpa því fram að vegna kyrrsetninga Boeing vélana sem að til dæmis Icelandair með í kyrrsetningu að þá hefur opnast einhver markaðar fyrir leigusala að leigja vélarnar út kannski á hærra verði en áður. Er þetta einhver skýring? Ég bara veit ekki. Ég held að það sé ekkert vandamál fyrir eigendur Airbus farþega flugvéla að koma þeim í vinnu. Nei. Ekki neitt. Nei, en náttúrulega reksturinn gekk ekkit vel. Og reksturinn var bara ósjálfbær. Já, og ég meina rekstratapi fyrir 22 miljardar eða 179 miljónir dollara, endur skipulagningin. Þið hafið það hjá ykkur undir höndum, hjá Viðskiptablaðinu, hvernig var alla þessari endur skipulagja sig og var að kynna það þá fyrir kröfuhöfunum og fleirum. Já, og við fjöllum aðeins það í dag og það var mjög brött spá og hún gerir sem sagt ráð fyrir því að þetta 22 miljardar rekstratap að það verði algjör viðsnúningur á rekstrunum bara rúmum tveimur til þremur árum. Og að árið 2021, ég held ég færi rétt með að þá verði þarna orðin tæplega 9 miljardar krónar rekstrarhagnaður. Akkurat. Og síðan gerir þessi áætlun, viðskipta áætlun eða endurskipulagning ráð fyrir því líka að olíuverð haldist óbreytt. Og krónan líka. Já, sem að eru náttúrulega sérkennilega forsendur, myndum kannski, þetta væntanlega unna með miklu hraði en maður myndi kannski, hefði nú kannski vilja sjá einhverja sviðismyndir. En áformin voru augljóslega þau að síðan stækka félagið áfram af því að þeir voru konni núna nýr í 11 vélar. Eftir tæp þrjú ár áttu allir að vera konni með 16. Þannig að þetta voru mjög svona metnaðafull plön sem að lágu greinlega þarna á borðinu en það kannski ekki annars að venta af Skúla Mogensen, þannig að við erum byggt þetta félag upp greiðlega hratt. En mér langar að spyrja þið, er það velta ýmsu fyrir ykkur líka hérna í leiðara blaðsins í dag? Varðandi þetta skuldabréfa útboð sem fór fram í september og þar söfnuðust 8 miljardar og það átti að endast í 18 mánuði. Það voru upphaflegu skilabúðin. En endist í rúma 2. Já. Hvað gerðist þannig í haust? Það er vonu spyrir, hann hefur nú lýst því og þeir gáðu nú sjálfur tilkynningu á í lok nóvember. Það sem kom fram að þeir þyrtu langtíma fjármögnun. Þetta gerist þannig rétt tveimur mánuðum eftir að skuldabréfaútboðinu lauk. Og umræðan hefur svolítið verið þannig að þeir sem hafa stigið fram úr hópi skuldabréfa eigenda hafa verið mjög bjartsýnir og vilja bara keyra þetta svolítið áfram en það er líka hópur á meðal skuldabréfenda sem að hefur krafist
svara við þessum spurningum Já. Í hvað nákvæmlega þetta fór af því að það ekki að sjá að þetta fari að greiða niður einhverra langtímakröfur þannig að hvaða skammtímakröfur voru greiddar og þar fram eftir götunum Já. Við reyndum að fá svör við þessu í gær en Skúli eða forsvarsmenn Vá voru önnum kafnir og maður skilur það alveg núna með við tíðindin svo sem í morgun Já. Að hérna þetta var greinilega gríðarlega mikið kaplup. Þannig að sko skuldabréf útboði fer fram á þeim forsendum að þarna sé verið að fjármagn til lengri tíma, vel yfir ár, eftir rúma tvo mánuði að þá dýr þetta ekki lengur. Við getum orðað þannig að 8 milljarar hefðu alltaf að fleita félaginu lengra heldur en þetta. Og spurningin þá svo, hvert fóru þessir 8 milljarar? Já, það er spurningin. Hver er ábyrgð þeirra til dæmis sem að ég stýra svona skuldabréf útboði? Þarf ekki að spyrja því? Jú, og hérna, það vaknar náttúrulega áleitna spurningar. Skúli... Fengu menn allar upplýsingar? Er það einn spurning? Jú, ég meina, þú veist, það voru náttúrulega hérna, upplýsingar í hérna, skuldabréf útboðinu sjálfu þegar að sú skýrsla var gefin út miðjan ágúst, þá komu ágætis upplýsingar reksturinn og það náttúrulega opinberaðist það sem allir höfðu verið að bíða eftir á þessu tíma að menn verið að bíða eftir svolítið ársreikningi á og þannig allt einu bara sámaðu svart á hvítu hver staðan var, hún var ekki góð og það nú bara þannig að það hlutverk fjölmiðla að greina frá því hver staðan og það voru fjölmiðlar sem að gerðu það og sumir innan Vá að verið ósáttir við þá umfjöllun sem er hérna mínu viti bara yfirvarp þú menn verða að geta horfst í augu við það greint sé frá stöðu jafn stórs og mikilvægs félags fyrir íslensk samfélag eins og þetta blessaða félag Já. Eða var. Já, og var, já. Af því að svo við setjum það aðeins í samhengi að þá voru gjaldeyristekjur hér í fyrir á með að ferðamönnum ríflega 500 milljarðar. Ég heyri núna að skellurinn sem að þetta mun valda er svona 60 til 80 milljarðar. Já, já. Þannig að það eru töluverðar fjárhæðir. Já, við heyrum það eflaust betur hjá greinanda Arion banka sem kemur hingað á eftir en ábyrgð stjórnar VR eða eignarhaldsfélagsins hver ábyrgð stjórnar þegar að svona gerist? Ég held að hérna Ég meina átta stoppa fyrir, átta byggjum greiðslustöðun Sko vandamálið er struktúrin ává ja. Struktúrin er þannig að hver ává Skúli Mogensen átti félagi 100% Títan Já. Já. Þannig að þegar að þú situr í stjórn með einn eiganda sem á allt félagið Já. Þá ert þú ekki í neitt sérstaklega góðri stöðu Ég skil Skilur, þú, ert ekki, þú ert ekki þarna sem hérna, fulltrúi einhvers hluthafa Nei Heldur er félagið í eigu eins mann sem að ræður í rauninni öllu Já Þannig að það voru í rauninni stóru mistökinu og hann hefur alveg viðurkennt það að ekki fengi hérna, fleiri að borðinu og fengi fleiri til að koma inn í félagið og það ekki nema svona eitt og hálft tvö ár þar sem að það voru flutta fréttir af því að það væru þarna fjárfestar úti sem að hefðu áhuga á að koma inn og það væri nánast hérna á tímabili var þetta þannig að menn biðu bara eftir að fá að kaupa í félaginu. Ég held að þetta hefur verið að þetta segja eitthvað eitt stóru mistökin að fá ekki aðra sterka fjárfesta inn í félagið fyrr og það gerist væntanlega út af því að kaupin eru nú bara þannig á eyrinni að þú veist ef að hluturinn eru of hátt verðlaður og þá kaupir hann ekki. Nei. Þannig að hugsanlega vildi eigandi Vá bara fá of mikið fyrir hlutin. Þannig og þeir sem að sitja í stjórnir kannski þá bara of miklu vinnur hans? Já, ég meina að þú veist staða þeirra er bara Svolítið skilja, hefur þú einhvern tímann heyrt í stjórnarmönnum á tjásíum félagið? Nei, ég held ég nú bara í fyrst skipti gær séð hverjir voru svona í heildina Já, þannig að Í stjórnina, hérna, var einhver fréttamyndað um að hlaupa út úr húsi? Já, þannig að ég held að hérna Já, þetta er Skúli aðalega, já Það sé svolítið erfitt að vera í stjórn sem með svona eignarhaldi Já, en það hefur líka verið dregið fram hérna og þið gerir það hérna í Viðskiptablaðinu í dag Varandi þessi félög sem nefnast Tungna á og Sog. Þetta eru félög sem eru stofnuð í kringum þetta skuldabréf útboðið í september. Hvaða félög eru þetta? Samkvæmt okkar upplýsingum voru þessi félög skráð í, þetta var nú eina af þeim spurningum sem við hérna, reyndum að fá svar við í gær. Málið var það að þegar við fórum að skoða það sem sagt hverju voru að leigja á vélar að þá kemur í ljós að tvö þeirra félög eru skráð á Írlandi og þá höfum við samband við
kollega okkar hjá Irish Times og báðum hann að grennslast fyrir þetta og hann gerði það og sendi okkur upplýsingar. Mm-hmm. Og samkvæmt þeim upplýsingum að þá sem sagt þetta tungna á WOW basically sama félagi. Það í eigu samt annars félags sem heitir Sky Aviation Leasing held ég í gegn og sem sem sagt skráð á Caymanum. Og það bara vakti upp spurningar hjá okkur. Við vildum bara fá svar við því hver ætti þær vélar. Já, og þetta eru verðmætar vélar? Ég held að ein svona vél, átta mikið að loði, ég held að það sé svona 10 milljarðar. Já, en varðandi, sko, hvernig staðan hefur verið undanfærið? Ég meina, eigið fé, VAR, hefur nokkuð verið neitt mjög hátt. Mm-hmm. Skuldirna mjög miklar, nema kannski besta árið þannig að 2016. Mm-hmm. En var ekki löngu komið í ljós að þetta var ekki rekstrarhæft? Félagin er bara búið að hérna, berjast í bökkum síðan í ágúst. Og í rauninni er þetta hérna, fara mikla aftar en það. Það sem að, hérna, klingdi fyrst bjöllum hjá okkur var það var náttúrulega þannig í tengslu við svona, hérna, kortamálið allt fyrir einu og hálfari síðan en síðan hérna, í janúar þá breytir Títan, sem sagt, félagsskúla, milljarðs króna láni í hlutafé og það gera menn ekki að gamni sínu. Þannig að þá strax voru blikur á lofti að segja best að orða það bara þannig. Já, hann tekur þarna milljar breytir því hlutafé til að styrkja eigið fé og en þetta náttúrulega virðist vera einhvern veginn alltaf bara sko sama sagan að þú veist það til lítill peningur en skuldirnar alltaf að sliga þannig að já og að það á ekki koma neinum á óvart hvað gerist í dag. Nei, ég meina hérna auðvitað vonuðust við öll held ég að þetta félag myndi ná að hérna krafla sig fram úr þessum vandræðum. Já, en þetta búið að taka á rosalega langan tíma og það fór allt og langur tími í þessar viðræður við Indigo Partners sem að hófust í lok nóvember og var slitið fyrir viku síðan held ég nákvæmlega. Það fór næstu í 4 mánuðir í þær viðræður og þegar að það sagt í dag að þeir hefðu þurft aðeins meiri tíma. Mm. Það var rosalega mikill tími. Þetta rosalega langur tími. Þetta rosalega hvað maður að segja, það nú kannski hérna bara hægt að orða að þannig til langt dauðastríð, þú veist, að vera, þetta byrjar í rauninni hann í ágúst og því líkur núna, því miður svona. Já. Við skulum setja punktin í bili, Trausti Hafliðason, ritstjóri Viðskiptablaðsins, takk fyrir að koma hingað í 21. Takk. Ætlum að halda áfram, við ætlum að tala við lögfræðing hjá Neytendasamtökunum stuttlega stöðu neytenda sem æði misjöfn og við ætlum líka að fá sinni lok þáttar innsýn inn í hönnunarmars. Það verður Snædís Snorradóttir sem ætlar að segja ykkur frá því. En farið ekki langt.